Acara ini disponsori oleh Pamirsa, program booster kaping kalih vaksin COVID-19 ring Badung kantos mangkin kauningin mungguh ring langkungan 20%. Vaksinasi sane katujuang majeng para tenaga kesehatan sampun langkungan 1.000-an diri miwah langkungan 5.000-an sane katarkayang polih vaksinasi. Juru bicara Satgas COVID-19 Badung, I Gusti Ngurah Gede Jaya Saputra maosang, panglimbakan vaksinasi majeng para nakes sayan katincapang ring suang-suang fasilitas kesehatan. Lianan punika, paiketan dane taler nyokong pamargi vaksinasi booster sane lianan. Vaksinasi booster COVID-19 ring Badung kumulatifipun sampun mamargi langkungan 200.000-an diri utawi langkungan 60% saking anceng langkungan 300-an diri. Lianan punika, PLT Kadinkes Dokter I Wayan Darta ngwedarang vaksin booster tahap kaping kalih madue anceng sida puput ring galah awuku pungkuran. Vaksinasi pacang kalimbakang maundagan anutin panyiagayan vaksin sane sampun kaicen olih pemerintah pusat. Paiketan dane ngutsahayang ring galah awuku pungkuran sida muputang pamargi vaksinasi majeng nakes inucap. Vaksinasi kaulengang ring suang-suang faskes, inggian duen pemerintah wiadin swasta. Pamekas tahap kapertama, Pemkab Badung polih 12 vial vaksin. Asiki vial vaksin katujuang majeng 28 diri. Paiketan dane nenten purun ngrauhang akeh vaksin, santukan galah kedaluwarsa sane nenten sue. Dokter Darta taler maosang, setata nincapang pamargi vaksinasi booster antuk digelis muputang vaksinasi berbasis wilayah desa utawi kelurahan sawewengkon Badung. Tur katarkayang ring tengahing Agustus warsa 2022 sida kapanggih. Parwata Bali Post nguningayang.